l'oubli. C'est à toi que je veux me confesser, puisque je vais bientôt quitter le monde, comme m'a dit ce matin l'aumônier. Ça m'a tombé sur la poitrine d'être enfermé entre quatre murs. Mais c'est mieux, va, que je me délire. Vivre comme ça te part trop dur. Depuis 6 ans que je suis détenu, je t'ai peut-être en tout écrit 3 fois. Et ma dernière lettre est retenue. Si celle-là revient, je le verrai pas. Mais faudrait avant que tu me pardonnes la peine que je t'ai faite il y a 10 ans. Dans ce fameux jour de la foire du trône, je suis parti avec un amant. Depuis quelque temps, j'étais pas fier. Puis que le grand Charlot me serrait de près, j'osais plus bercer mon petit frère. Et j'avais honte quand je te regardais. Tu vois qu'il n'y avait plus rien à faire. Mais tu te rends compte qu'il était lourd, le petit baluchon de mes affaires, quand je l'ai balancé dans la cour. Pendant que je filais à l'anglaise, je savais bien, pourtant, que j'avais tort. La vie, vois-tu, c'est une foutaise. Même tout en bas, on tombe encore. Car je suis en dégringolade. Un matin, on m'a fait vivement grimper dans le panier à salade pour une histoire d'importement. Au tribunal, je me suis enjambé. C'est au président que j'ai demandé de faire lever celle des mijaurées qui n'avait rien à se reprocher. Mais ça lui rappelait peut-être quelque chose sous sa tignasse de grand-papa. La vie de chacun compte des tas de choses qui puent, même quand on les remue pas. Et j'ai gueulé. C'est-il un crime de supprimer un microbe de rien, si comme fortune on a de la frime, et que chaque jour on a nippe de pain? Quel droit qu'on m'appelle meurtrière, puisque sans raison ni pitié, au nom d'une honte morale, la guerre. Plus tard, on me l'aurait peut-être fait tuer. Monsieur le Président m'a dit, silence. Mon avocat, encourageant, faisait une mimique d'espérance. Et je suis ressorti avec 20 ans. J'étais pourtant une fille soumise. Mais depuis ce jour-là, au nom de la loi, c'est la forte tête qu'on me baptise. J'ai pas encore compris pourquoi. Oh maman, ça n'a plus d'importance. Depuis que je sais que je vais claquer tous mes beaux petits souvenirs d'enfance dans sa ronde sur mon oreiller. Tiens, je me souviens d'une fameuse baigne le jour que je suis tombée dans le goudron. Faut convenir aussi que j'étais daigne et que tu y allais pas à tâtons. Tu te rappelles comme j'étais bouilleuse? Non, ce que ça pouvait te faire disquer. Dame, je savais que t'étais orgueilleuse. Ça se voyait à m'établir. Et quand tes mains bougies de besogne, la semaine j'avais droit qu'au savon. Le dimanche me frottais de Cologne. Ça coûtait cher. Ça sentait bon. Tu te rappelles pas que malgré la trinque, une année je t'avais tapissé pour ta fête une flotte à épingles. La surprise t'avait fait pleurer. Et quand j'avais eu la rougeole, un soir tu t'inquiétais pour rien, tu me chantais un de tes refrains d'école. C'était faux, mais que tu chantais bien. Maman, vaut mieux que j'arrête. Tu sais bien que j'ai rien oublié et les choses qui me passent par la tête pourraient pas tenir dans un cahier. Je donnerais tout sans arrière-pensée. Si je me sentais pas morte déjà, pour recevoir encore une volée, c'est que je serais petite et que tu serais là. Mais je sais rien de toi depuis des années. T'as peut-être pu mourir entre deux, tomber malade, t'être remarié, avoir changé de lieu. La plus belle chose que je pourrais lire avant de mourir, écoute maman, c'est que depuis, t'as jamais pu rire et que c'est moi qui a fait tes cheveux blancs. Mais maintenant, quand je fais ma prière, t'es près de moi, tu me dis, mon enfant, parce que tu m'as fait tant de misère, t'es ma petite encore plus qu'avant. Et de l'autre côté de mon existence, un bon Dieu qui n'a pas de religion, au paradis ceux qui n'ont pas de chance, me donne déjà la solution.
Et j'en peux plus. Fini ma lettre. Et je l'arrose avec l'eau de mes yeux. Aux indécis. Maintenant, peut-être, tu m'arraches de toi. Maman! Adieu.